Evet, ev önünden başlıyoruz. Şunlara ya da şunları açalım inşallah. Evet. Şu an hem yeni motora geçtik karambolden, hem bir de artık depremden dolayı eski eve girişimiz olamıyor. Epeyce bir sonra video çekebiliyorum. Çok uzun zaman oldu, çok. Ya da şöyle yapsak. Bunlar ne yaptı arkadaş? Böyle geçeyim. Valla insanlar acımasız Antep'te. İnsanlar acımasız. Ev kiraları uçmuş, her şey uçmuş. Yollar ortada. Yollar, o onun hakkını yesin, o onun bilmem ne etsin. Ah. Millet de hemen baksınlar. Bu şehirler için bir şehir arkadaşlar. Elimde fırsat olsa kaçacağım. Fırsatım yok arkadaşım. Oğlum sağınıza solunuza bakın. Bu ne saçma sapan bir... Bakın öyle. Ne olur? Lütfen. Ay sizin kullandığınız makinenin içinden geçiyor. Allah bilir. Üniversitenin önünden basıp çıkalım. Evet arkadaşlar, yeni motorumuz Honda RC 174. İkonik. Eski ikonik drag makinelerinden. Ben oraya girdim de sen sığmazsın da ben sığardım oğlum. Oranın ağzına sıçmasaydın keşke. Gerizekalı. Önümüze çıkın. Önümüze. Sadece siz varsınız trafikte. Küçük motosiklet falan, onların hakkı yok değil mi?
vergisini, sigortasını hepsini yaptırıyoruz. Ve bizi adam yerine koymayın. Vallahi üstümdeki motor küçük olabilir ama ben öyle küçük, minik bir adam değilim. İçinizden geçerim oğlum. İçinizden geçerim. Gerizekalı mandalardan. Yine her zamanki gibi rüzgar sorunsalı. Şu an 9 Temmuz 2023 Pazar günü. Tantanalı bir kalabalık. Arkadaş, orospunun evladı. Ya video çektiğimi unutuyorum ya, hak ediyorlar arkadaş. Ben küfürbaz değilim, bunlar orospu çocuğu ya. Gözünüzü severim. Ben küfürbaz değilim. Bunlar o malum kişiler ya. Vallahi billahi ya. Hayvanat bahçesi ya, trafik değil. Hayvanat bahçesi ya. Of of. Yani güzel bir pazar günü demek isterdim de güzel bir pazar günü. Yine halimize şükür. Yapacak bir şey yok. Gidiyoruz işe. Bakalım. Gidiyoruz. Herhalde inşallah güzel görünüyor. Hoppa hoppa. Çok güzel çekiyor motosiklet. Gözünü seveyim, bağırmadan, çağırmadan mis gibi gidiyor. 50'lerde, 60'larda sessiz sedasız sanki arabayla gidiyor. Ama tabii böyle içimizden geçme, içimizden. Üstünden inersem içinden geçerim seni. Neyse. Yani anlayacağınız yeni makinemiz bu. Çok tatlı bir şey. Hadi bakalım. Trafiğin hızına ayak uyduralım dedik. Motoruz, yavaş gideriz dedik. Bu sefer de arabalar işin cılkını çıkar değil. Evet arkadaş. Evet. Kimsenin kimseye saygısı kalmamış ya. O dediğim lafları dibine kadar hak ediyorum. Millet, arkadaş, ne bileyim arkadaş. Bu ülke bu alemi gelmedi. Allah Allah. Hoppa. şekilde dalmazsak olmuyor.
kentten güven evlere. İkisi de gül, birbirine benziyor. İnşallah tabii kayıt alıyoruz şu an. Bir de yazdığımız, yaptığımız boşa gider şimdi. İyiyim. Bir de o durumu var. Baba! Ya yapacak bir şey yok. Evet, bir bakalım. Güzel. Güzel çekim yapıyor. Evet. Buradan yandan aradan bakıp bana göstermiyor. Geçebiliriz. Geçmeyeceğim. Nasıl olsa daha zaman var. Makinemiz 125 cc. Sonunda geçtik. Öbürü ile arasında hakikaten dağlar var ya. Bir de kontrası vesairesi bunun çok daha iyi. Oo, aferin, aferin, aferin. Kamyonetsin ya, vur. Geri zekalı. Ne bileyim arkadaş. Depremde mağdur oldu. Halen evimiz yıkılacak dediler. Geri yıkmadılar, geri güçlendirme dediler, geri ortaya 50 tane saçma sapan insan koyup evin ağır hasarını orta hasara çevirmiş geri zekalılar. Çolukları çocukları sanki yaşamayacak o evde. Vallahi. Bakalım. Tam bir keşmekeş. Ne olacak sonunda? Geçeceğiz ama bir deprem bir şey olursa o zaman aklımızı ağzımıza alacağız. İnşallah olmaz. Dediğim gibi çoluk çocuktan korkarım ben. Başka bir şey yok. Siz ne yaptınız? Allah aşkına siz ne yaptınız? Bu nedir ya? Havle ve la kuvvete. Ya geç şuraya da diyeceksiniz sen aranıyorsun Erman. Burası zaten saçma sapan bir yer. Hadi na, hadi Musa. Hadi paşam. Hadi arkadaşlar. Hadi. Yoldaşlar. Evet. Hadi. Evet, 250'lik makineye binip kel kafayla gaz takmamak güzel bir başarı. Takmayın kaskınızı. Sizin gibiler yüzünden motorcuları adam yerine koymuyorlar. Soytarı herifleri. Ne bileyim ben ne bileyim. Bundan sonra ben küfürbazım. Her zaman diyorum.
Ben küfürbaz değilim, hak eden. Dikkatli geç diyor. Arkadaş sen geçeceksin demiyor ki sana. Lan ne güzel yere döndün. Tövbe estağfurullah. Ben küfürbaz değilim usta. Bunlar orospu çocuğu. Söylemeyeyim diyorum da. Kitabıma. Yemin ederim. Yemin ederim. Bak şurada duracak. Evet. Ya bu İbrahim'le güya Antep'in en elit yeri. Alakası yok usta. Parayla cahillik gitmez. Ya da okumuşlukla diyor ya. Arkadaş adamın parası var. Öküz. Safkan öküz. Parası var. Bildiğin öküz. Parası var ya. Bura açık mı? Açık da değil. Bakalım bakalım. Hoppa. Usta gidiyor makine ya. En azından istediğimden iyi gidiyor. Böyle de bir durum var. Eskisinden de gayet güzel. Eskisine havuç soktuk. Yani o kadar da şey yaptık. Hadi 110'luk oldu bilmem ne. Karbüratör dişli şu bu. Bunda hiçbir şey yok. Şimdi o işlere girersem bunda bu makineyi tahmin bile edemiyorum. Altından ne olacak? Tahmin bile edemiyorum. Evet. İş yerine gelmek üzereyiz. Hacım senin yüzünden kırmızıya kaldık. Orospu'nun. Arkadaş. Neyse bakalım. Burada bir duralım. Şimdi gitmem gerekti. Evet arkadaşlar, hiç yerine bir şey kalmadı.